Чӑваш Енре ачасене спортпа туслаштарас, сывӑ пурнӑҫ йӗркине хӑнӑхтарас тӗлӗшпе ҫанӑ тавӑрса ӗҫлеҫҫӗ. Ҫакна республикӑри чылай шкулта хоккей, футбол, волейбол, баскетбол, ҫӑмӑл атлетика лигисем пурри те аван ҫирӗплетет. Юлашки ҫулсенче хоккейла выляс текенсем уйрӑмах йышланса пыраҫҫӗ. Тӗп хулари хоккей лигин ӑмӑртӑвӗ кӑҫалхипе тӑваттӑмӗш хут иртет. Ачасемпе ҫамрӑксен хоккейне аталантарас тӗллевпе кӑҫал чылай ӗҫ тунӑ. Спорт лапамӗсене кирлӗ хатӗрсемпе туллин тивӗҫтернӗ. Пӑр керменӗсем ачасене хапӑлласах йышӑнаҫҫӗ. Хоккей лигине хула ертӳлӗхӗ, ыркӑмӑллӑх фончӗ тата Раҫҫей Патшалӑх Думин депутачӗ Леонид Черкесов пулӑшнипе йӗркелеҫҫӗ. Хоккейҫӑсен тумӗ йӳнӗ мар. Ҫивӗч ыйтӑва фонд ертӳҫи Олег Кортунов хӑй ҫине илнӗ. Темиҫе ҫул ӗнтӗ яваплӑха тивӗҫлӗ пурнӑҫласа пырать. Пӗлтӗр кӑна 350 ачана ҫи-пуҫпа тивӗҫтернӗ. Кӑҫал та ырӑ тума манман. Олег Игоревич ачасене хоккей лиги уҫӑлнипе саламланӑ май хӑй те спортпа туслӑ пулнине палӑртрӗ. Малашне те пур енлӗн пулӑшма шантарчӗ. Хоккей кашни района, шкула, картише ҫиттӗр тесен пурин те пӗрле туслӑ ӗҫлемеллине астутарчӗ. Кӑҫалхи ӑмӑртусем 21 хоккей лапамӗнче иртӗҫ. Ҫав шутра ҫӗнӗ ӑру каток ҫинче тата Шупашкар-Арена пӑр керменӗнче. Вӑйӑсене 32 ушкӑн, 500 алла яхӑн спортсмен хутшӑнӗ. Хальхинче пӑр ҫине чи малтан пӗлтӗрхи ӑмӑртура иккӗмӗшпе виҫҫӗмӗш вырӑнсене йышӑннӑ Шупашкарти 33-мӗшпе 35-мӗш шкул командисем тухрӗҫ. Сӑмах май, ҫамрӑк хоккеистсен лиги Чӑваш Енре пӗрремӗш хут 2016-мӗш ҫулта иртнӗ. Унта чи малтан Шупашкарти шкулсенче йӗркеленнӗ 16 команда хутшӑннӑ. Унтанпа йыш икӗ хут ӳснӗ. Малти вырӑнсене йышӑнакансене кӑҫал та кубоксемпе тата дипломсемпе чыслӗҫ. Ҫамрӑк хоккеистсем «Ылтӑн шайба» ӑмӑртӑва хутшӑнма та хатӗрленеҫҫӗ. Чи маттуррисене 2019-мӗш ҫулта палӑртӗҫ. Ҫӗнтерӳҫӗсене йӑлана кӗнӗ тӑрӑх республика Пуҫлӑхӗн кубокӗпе чыслӗҫ.